Ti ayat mamati iti amin. Ti ayat mangnamnama iti amin. Ti ayat iduran na iti amin. Ti ayat na anus ken naasin saan ang naimon ken natangsit. Ti kababalin na saan ang naalas nalakang nga agpungtot wenno naimot awan imimpen na asakit tinaken tidakes saan na pagragsakan nakit di kinapudno kinalawag kinapakumbaba ni Kristo. Kinalawag kinapakumbaba ni Kristo.